з важных дзён для армян, які падобны ёсць і ў нас. Дзень памяці ахвяр геноциду. І ідзем зараз на мемарыял гэтым самым ахвярам. Фактычна гэта аналаг нашых курапат. Але тут адзначаюць гэта масава, той час, як у нас за гэта ганяюць. Дарэчы, мой канал сёння прызналі экстрэмісцкім, так што якщо каментаваць і ставіць падабайкі, будьце вельмі асцярожнымі. Пакуль што будзе вечарам яшчэ стрым. Ну і кожны, хто на мой канал, ведае, што жыве Беларусь, слава Украіне і Сакартвела гаўмарджос. Ну, цяпер я менш буду гаварыць, пакуль падымаюць, бо гэта цяжка. Я зараз вгару, я зараз буду паказваць, колькі народу сюды ідзе, з чым і як гэта. Назірайце. Эдик, ты куда? Сюда приеду на фото. Людскі поток ідзе цэлы дзень і будзе ісці яшчэ і в іншыя дні. Як расказаў зараз таксіст, які нас вёз. Сёння, дарэчы, многія таксі бясплатна. Нас прывезлі аж за кіламетраў 10 сюды. Бесплатно, прикиньте. Bez Mítka Lujna, vypající dřermi. Mítka bez Lujna, ale Mítka bolde je. Bez Mítka Lujna, sám? Hej, sám dá. Нават з малымі дзецьмі ідуць, таму што важна свята. Дзень сумны, дзень скорбі, шанавання загінулых, але тым не менш. Дарэчы, дзеліце спасылкай тых, хто не ў Беларусі, каб больш народу змаглі паглядзець. І з кветкамі тут ідуць самыя розныя людзі. Не толькі жанчыны, але і мужыкі. У гэты дзень сюды прыязджаюць не толькі з Ерэвана людзі, і нават не толькі з Арменіі, а і з розных іншых краін таксама. З розных краін, дзе жывуць армяне. Ось я мудрыўся абагнаць сваю кампанію. Зараз я стану збоку і пакажу вам поток людзей. Ось гэта некаторыя украінцы. Ще й палякі ўшаноўвалі. Як мне расказалі, гэты дзень. Тыя народы, якія пацярпелі ад падобных рэчаў. Канечна, гэта не параўнальна з тым, што было ў армян, але таксама немала.
что камера у меня такая, пробачте, ну, пакуль якая є техніка. Bluetooth гарнітура, каб быў гук лепшы, таксама, на жаль, накрылась. Накрылась даўно, дарэчы. Яшчэ пры вардавары мінулым. Ток, калі што, без конца людзей. Одни сыходзяць, другие прыходзяць. О, зноў нашы знаёмыя. Я кажу, что сегодня на польской базе был на польской. Сметница є так само, каб все було культурно, щоб нічого не викидалося би куди. Один раз за все время. Да. Один раз приезжала и все. Я как родилась, была очень маленькая. А потом приезжала в 2011 и все. И больше не приезжала. Спадзяюсь, за гэту музыку мой стрым не забаняць. Я чуеце, спадзяюсь. Я сяду сейчас, опа, крышечку, дам адпачыць спине, а вы поглядите поток людей. Здравствуйте, куда все идут? Это день ахвяр, день шанавання ахвяр, памяти ахвяр геноцида армянами. Все идут на Цинанбертах. Это меморіал армянам, які загинули падчас геноциду. Зараз дам собі адпачыць спине і пойду далей. Адзначаецца 24 красавіка кожны дзень. Бачите, колькі народу. Яке место? Цинанберт. Меморіал памяти ахвяр геноцида армян. До речі, напишіть, як мене чутно, бо я без мікрофону, без нічого сьогодні роблю стрим. О, нават мужики, як я кажу, так само з кветками. Кветки тут вельмі шмат у кого. Так, спина отпочила, пойдем далее, догоним. Летний ушел планшет. Догоним свою компанию. Я тут разом с украинцами. Кто дочекается позднее, побачит, что такое сам мемориал. Это, поверьте, вельми ураживающее место. До речі, сьогодні так само заходьте вечором на вже на більш особистий стрим у 22:30 по Кавказі, в яким я розкажу цікаву новину. Ну що ж,
Цікаво, підвалювались криху люди. Нічого, дойдемо до місця, вам буде що поглядіти. Тим, хто відвалився, буде сумно. Оп, і приходь. О, иду с оп, попався. Иду с нескольких накерунков. Ось оттуль так само идут люди. Вход не только один. А теперь будет весь час в гору. В гору я помолчу, бо это тяжковато. Свою компанию догнал. Цікаво, хтось образумився, поставив подобайки, а потім зняв. Подобайки ставьте, народ, коли що. Але тільки не ті, хто в Білорусі. Бо канал признали мой сьогодні екстремістським. Поэтому буде вам ризик тоді. О, можно попить водички. Классно, когда так можно попить водички. Я что мне вот жарко стало, то народ. Тому можно кроху себе показать. Я сегодня не в своей любимой шапочце, зато в любимой байце. Вот такие вот ненормальный белорус. Бачу себе. О, мы выходим, походу, мы выходим на мемориал уже, Так, нет? так, так. О, мы выходим на мемориал. И тут я зараз обойду, как сбоку показать больше, что это такое. Бачите, пригожая плитка, ходники, огороджа.
невеличкая. А, думал, ты мне даешь. Хотел своих компаньонок ветки забрать, а он просто их фоткой, оказывается. Ну и так бывает. Ну ось тепер ровна пляцовка. А я минулий стрим робив з іншого боку. Там вельми крутий пахуздим. А тут, не, тут доволі лагодно можна піднятися. А я сопротивлявся, думав, після вчорашніх походів у мене ноги отвалятся. Практика показала. Это называть не буду, бо він шифрується. Ну класний хлопець. Ось зараз покажемо вам, як складають місцями квітки. Такие вот штуки называются ханчкары. Это не просто памятные помники, криху больше, чем такие. Ось тут куча стягов. Я по щирости не ведаю, что это. А, красивый, признавший геноцид. Ну, зараз побачимо, хто. Задимем, як занотувати на пам'ять. Як написано, наступна наша країна докладно не буде в теперішній владі наступної. Ну от свій треш не признаюсь, який був нашим минулим. А ось зараз ви поглядите, що таке. Ось гэты шпіль, а там уваход в цікаве місце. Гараць, хай не натуральні, але огні. Ёсць некая сцена, магчыма, будзе які-небудзь канцэрт сёння. Не ведаю. Памятны. А главное, чтобы не разорвался интернет. Бо як я робив минулий стрім, на жаль, такое було здарилось. Господарство. Одна рыска нас показывает интернет. Коли я зникну, я переключусь. Никуда не зникайте. Пошли туди зайдем. Не все. Мне, правда, пару рисок всего интернета, поэтому не ведаю. Ці не одрубиться в самый нечеканий момент. Я заходив на стрім, Ну. і він іноді лагає. Ну, ось мой компаньон каже, що стрім тормозить часом. Ну, в этом місці так собі інтернет. Я на нього знайшов, щоб тебе знайти туди. Ось так. Так, господарство. Ось коли зайдемо туди, пошли краху худшей, покуль не одрубилось. А що тут немає завантаження? Вже є, ну, але скаче риска інтернету. Затерятися.
Якщо поглядіть в запису, хто зараз не зможе. Як ось туди дойду і коли вийде, зайду, то одроблю стрім. До речі, забув показати. Ось стіна, на якій і помніки, де імени самих відомих загинулих під час геноциду армян. І бачите, скільки квіток. Здимають телебачення, я так розумію. Може канали, які є з більшими ресурсами, ніж мой. Не ведаю, чи змогу туди зайти. Реально. Боюсь, що ні. Народу вон скільки. Походу туди черга. Господарство. Одрублюсь, криху зморився, інтернет кепське тягне. Є у мене стрім, який закінчується на тим, як заходить в це місце. Пошукайте стрім з цим Нандірда, друга частка. Все, господарство, до побачення, до вечора. Там буде стрім про особисті штуки. Ну, отрубайся.